Takulandilani pano pa V&V Media TV. Dzina langa ndine Bridget Mauded pa programu ya Bible Linena. Ine ndikhala ndikufotokoza za mmene Bible Linena nkhani ya mavalidwe makamaka Christian dressing kapena kunena kuti mmene tingavalire moyenera monga ife ya Khristu. Tisanalowe mkati kwambiri pa nthawi takhala ni kapena ndikumvetsera nyimbo yochokera ku area 25 sector 7 Mkhristu tili pa ulendo. Mkhristu tili pa ulendo ife, Mkhristu tikuka kumwamba, Mkhristu tisaiwale kuti ndife pamodzi mwa Yesu. Mkhristu tili pa ulendo ife, Mkhristu tikuka kumwamba, Mkhristu tisaiwale kuti ndife pamodzi mwa Yesu. Tiende pamodzi mwa Yesu mogwirizana ulendo wanga kumwamba. Tiende mogwirizana mwachikondi kulomelelana ndife pamodzi mwa Yesu. Tiende pamodzi mwa Yesu mogwirizana ulendo wanga kumwamba. Tiende mogwirizana mwachikondi kulomelelana ndife pamodzi mwa Yesu. Mkhristu lalika utenda iwe ufike ponse ponse, upulumutse otayika ndife pamodzi mwa Yesu. Mkhristu lalika utenda iwe ufike ponse ponse, upulumutse otayika ndife pamodzi mwa Yesu. Tiende pamodzi mwa Yesu mogwirizana ulendo wanga kumwamba. Tiende mogwirizana mwachikondi kulomelelana ndife pamodzi mwa Yesu. Tiende pamodzi mwa Yesu mogwirizana ulendo wanga kumwamba. Tiende mogwirizana mwachikondi kulomelelana ndife pamodzi mwa Yesu. Tiende pamodzi mwa Yesu mogwirizana ulendo wanga kumwamba. Tiende mogwirizana mwachikondi kulomelelana ndife pamodzi mwa Yesu. Tithokoze chifukwa cha nyimbo yabwino imene imakamba kuti Mkhristu tili pa ulendo. Monga ifenso tikudziwa kuti tili pa ulendo, tikuyenera tizivala bwino chifukwa Mulungu wakumwamba anatiuza mmene tingavalire bwino pamene tikukhala pa dziko lino lapansi. Ndiye tikuthokoza nyimbo imeneyo chifukwa cha uthenga wabwino ngati umenewu. Tisanayambe tifuna tione kuna zoti pachiyambi Mulungu ananena chani zokhudza mavalidwe athu. Pachiyambi tikawerenga Genesis chapter 3 kuli nkhani ya Adam and Hava imene amafotokoza bwino nkhani ya mavalidwe. Mulungu wakumwamba atawayika Adamu ndi Hava munda wa Edeni, anawayika ndi ulemerero unawaphimba. Komano chifukwa cha tchimo Adamu ndi Hava ulemerero unawachokera
antazindikira kuti iwo ali amaliseche, Mulungu wakumwamba so chifukwa zoti ndi wachikondi anawapangira chovala chachikopa ndi kuwaphimba. Nde choyambirira tifuna tidziwe kunena zoti chifukwa chani Akhristu timavala. Akhristu timavala ndi cholinga choti tiphimbe umaliseche wathu. Tiphimbe umaliseche wathu. Mulungu wakumwamba atazindikira zoti munthu ali maliseche anapanga chovala chole zoti chiwaphimbe umaliseche wawo. Ifenso chimodzimodzi timavala. Tikanakhala kuti sitikuyenera kuti umaliseche wathu tiziuphimba sibweziso tikuvala. Komano tikawerenga pa 1 Petro 3 verse 3. Pamene papa tiwerenga 3 verse 3 kulekeza 4. Bible likunena kuti amene kukometsera kwanu kusakhale kwakunja, kuluka tsitsi ndi kuvala zagolide kapena kuvala chovala. Verse 4. Koma kukhale munthu obisika wamtima, chovala chosalowa cha mzimu, ofatsa ndi wachete, ndiwo wamtengo wake wapatali pamaso pa Mulungu. Monga tanena kale kuti Bible linena. Bible likufotokoza za amene tingavalire ife Akhristu. Bible likufotokoza bwino kunena zoti ife komanso likutikumbutsa kuti ife monga Akhristu tikuyenera kumavala bwino. Tikuyenera kumavala mopereka ulemu ku dziko lapansi. Anthu akamationa tizitha kupereka uthenga wabwino. Anthu akamationa zitha kutengerapo chitsanzo chabwino. Apa pa 1 Petro tawerenga kunena zoti chovala chimene tikuyenera kuvala chizikhala chopereka ulemu kwa anthu amene akutiona, kwa anthu amene akutimvetsera, komanso mavalidwe athu tisamangovala bwino ku chechi kokha, angakhale katapita ku skulu kaya malo osiyanasiyana tikuyenera tidzipereka uthenga wabwino maka nkhani ya mavalidwe. Nde tipitiriza kuwerenga verse lathu pa titsegulaso pa 1 Korinto 10 verse 31. Pa 1 Korinto 10 verse 31 apaso akungopereka ndemanga kapena kuonjezera pa nkhani yomwe ija imene tikukambirana nkhani ya mavalidwe. Christian dressing imene ikutikumbutsa pamene tayambira nkhani kunena zoti tikuyenera kumavala bwino monga ife Akhristu. Tikawerenga pa 1 Korinto 10 verse 31 akunena zoti angakhale tidya, angakhale timwa, mchina chilichonse tichite mulemerero wa Mulungu. Apa Bible likungonjezera kuti china chilichonse chimene tingachite makanso mavalidwe ali mkati momwemo kuti angakhale tivale mavalidwe athu azitha kuonetsera Mulungu wakumwamba. Tisayiwale kuti ifenso ndife maambasada a Mulungu wakumwamba. Ambasada ndi munthu amene amakhala kuyimirira dziko lake ku dziko lina. Monga ifenso pamene tili ambasada wa Mulungu wakumwamba tili pano pa dziko lapansi kuonetsera khalidwe la Mulungu. Mavalidwe athu tionetsere mmene Mulungu wakumwamba akufunira. China chilichonse tikathe kuchita mmene Mulungu akufunira. Pamene tikupitiriza, kodi mavalidwe athu amakhudza anthu ena? Anthu ambiri timakhala tikufunsa kapena kumadzifunsa m'mitima mwathu kuti kavalidwe kathu kamakhudza anthu ena? Yankho ndilero zoti eya. Titsegula pa Mateyu 5 verse 28. Bible likunena kuti koma ine ndinena kwa inu kuti yense wakuyang'ana mkazi nkumkhumba pamenepo watha kuchita naye chigololo mu mtima mwake. Taona kunena zoti kavalidwe kathu kamathanso kukhudza anthu ena. Bible likunena osati ine komano Bible likunena kuti wina aliyense amene omuyang'ana mkazi ni kumkhumba ameneyo amakhala kuti wachita naye chigololo mu mtima mwake. Ndi pamene tikudziwa kunena zoti mavalidwe athu a tsiku ndi tsiku amathanso kukhudza anthu ena. Tikuyenera kusamalitsa mavalidwe athu. Chifukwa chonena zoti tipereke mwachitsanzo kuonena zoti mwina munthu wangudzuka kwawo osaganizanso kuti akumana ndi wina wake amene sanavale bwino. Koma chifukwa zoti atsikana ambiri kakhala kuti sitinavale bwino tikuyenda mu njira timapeza zoti takumana ndi munthu one zoti iye anadzuka bwinobwino maganizo ake anali abwinobwino. Koma chifukwa zoti ifeyo sitinavale bwino watiyang'ana watiganizira zinthu zolakwika timakhala kunena zoti
tamulakwitsa. Komano Mulungu wakumwamba amene zoti atitsoka iye amene abweretsa chokhumudwitsa pa moyo wa munthu. Ngati tabweretsa chokhumudwitsa pa moyo wa munthu zidzakhala vuto kwa ife. Komano tidziwe kuti zoti mavalidwe athu amakhudzanso anthu ena. Chinthu china ndichone zoti tikakhala kuti tikuvala mozilemekeza, pala anthu ena amatiyamikira ife tisakudziwa. Pala anthu ena ifika zoti cha mavalidwe athu ndipo zoti akukopeka mtima nawonso kukambanso kumavalanso bwino chifukwa cha ife. Ndiye tidziwe zoti mavalidwe athu amakhudzanso anthu ena, tikuyenera kumavala moyenera. Komanso chifukwa chino zoti Bible likutifotokoza zamene tingavalire. Anthu ambiri timapezeka zoti tikutsatira za dziko lapansi. Dziko lapansi likuvala motani, ife pamene timapezeka zoti tikutsatiranso dziko lapansi mmene likufunira. Komano tikuyenera kutsatira Mulungu wakumwamba ndi zimene akufotokoza. Chifukwa cha fashion pa dziko lapansi, mafashion achulukira, timapeza kuti wachinyamata timaonetsa zoti china chilichonse chimene chabwera pa dziko lapansi ife titengere. Komano sitikuyenera kutengera zinthu ngati zimene zichazi. Chifukwa cha fashion zipeza zoti kanthu kang'ono-ng'ono katilepheretsa kukapezeka kumwamba. Mwina timachita china chilichonse kupemphera nkukhala anthu achikondi, koma ngati kuti sitimavala bwino pa dziko lapansi zidzapezeka zimene zoti takhala kumwamba. Chifukwa cha fashion yomweyo, pana nthawi ina yake panadzatuluka ma trouser ena yake amene amatchula zoti ma skin jean. Chovala ngati chimene chijayi si chovala chabwino, chifukwa chone zoti chovala chimene chijayi chimapeza zoti chikumanga thupi lathu. Magazi amakhala kuti sakuyenda mmene thupi lathu mmene linayenera kukonzedwa. Komano tikuyenera kusamalitsa komanso kutsatira mmene Bible likunena pa nkhani ya mavalidwe. Nthawi tiwerenganso vesi lina limene likuchokera pa 1 Korinto 3 verse 16 mpaka 17. Verse 16 akunena kuti, kodi simudziwa kuti muli kachisi wa Mulungu ndi kuti Mzimu wa Mulungu agonera mwa inu? Verse 17 akunena kuti, ngati wina aononga kachisi wa Mulungu, ameneyo Mulungu adzamuononga, pakuti kachisi wa Mulungu ali opatulika, ameneyo ndi inu. Apa Bible likunenanso kunena kuti thupi lathu ndi kachisi wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu umagonera mwa ife. Tikuyenera kuvala bwino, kuvala modzilemekeza. Tikapereka chitsanzo chene zoti chifukwa zoti kukamba nkhani ya mmene tingavalire moyenera, sikutanthauza zoti tipereke chitsanzo chene zoti ngati mtsikana wavala dress lalitali losesa pansi akamayenda musomuja ndi kuti fumbi lizira kuoneka zoti munthu uyu ndi wavala chovala chachitali kapena fumbi lilosesa, kumene kuja akuso sikuvala moyenera. Chifukwa chonena kuti Bible likufotokozanso apa likutikumbutsa kuti thupi lathu ndi kachisi wa Mulungu. Mzimu umagonera mwa ife. Ngati tikuvala zovala zitali zogunda pasi kuti fumbi mpaka zipanga, mapeto ake limapeza kuti mwina tamba chifuwa, tazipezesa zoti tamba kudwala chifukwa cha mmene tavalira. Komano pa nkhani ya dressing tikuyenera kuonetsetsa komanso kuchita mosamalitsa. Pakuti taona zoti amene adzaononge kachisi wa Mulungu naiso adzamuononga, sitikuyenera kumavala mosayenera, tikuyenera kuvala moyenera kuti zoti thupi lathu lisaonongeke. Chifukwa zoti tikadzaononga, apanso Bible likunena kuti amene adzaononge thupi lake naiso adzamuononga. Pa nthawi tiwerenga pa Deuteronomy 22 verse 5. Deuteronomy 22 verse 5 akunena, Bible likunena kuti mkazi asavale chovala cha mwamuna kapena mwamuna asavale chovala cha mkazi, pakuti aliyense wakuchita izi Yehova Mulungu wanu anyansidwa naye. Pakupitirira ndi programu iyi tikuona mmene tingavalire bwino. Bible likufotokoza kunena kuti akuti mkazi asavale chovala cha mwamuna kapena mwamuna asavale chovala cha mkazi. Ndibwerezenso vesi limeneli. Mkazi asavale chovala cha mwamuna kapena mwamuna asavale chovala cha mkazi, pakuti aliyense wakuchita izi Mulungu wanu anyansidwa nanu. Bible likufotokoza, sine amene ndikuyankhula, komano akuti Mulungu anyansidwa naye. Komano chifukwa choti anthu ambiri timatsatira fashion, dziko lapansi likuti chani, komano Mulungu wakumwamba komanso mawu ake sasinthayi, amakhala chimodzimodzi. Tikuyenera kuchita mosamalitsa
posatengera kuti dziko lapansi likuti chani. Komano ifeyo titsatire mmene Bible likunenera pa nkhani ya mavalidwe. Koposaposa potsiriza tifuna tione kuna zoti tikamapereka uthenga kamwa chitsanzo kuti atituma kuti tikathe kutumikira kwina kwake tionetsetse kuti mavalidwe athu ali bwino. Zimapeza kuti ife monga chinyamata timakhala kuti tanyamula uthenga wabwino, tikuyimba nyimbo zabwino, koma chifukwa zoti sitinavale bwino mwamopereka uthenga anthu ambiri samva uthenga umene tanyamula, amayamba kutiweruza mmene ife mmene tikuonekera kuti iye uja sanavale bwino. Tiona nimene wavalira komano momoti tivale bwino anthu ambiri alandire uthenga umene tanyamula. Zoti zikusokonezanso ma uthenga amene tanyamula. Komano tikuyenera tikhale omvera mawu a Mulungu, titsate Bible, titsate mawu a Mulungu, tisasate dziko lapansi. Chifukwa zoti dziko lapansi limangokhala ndi zokomedwetsa zoti sizopindulitsa. Zinthu za dziko lapansi zimakhala zokoma munkanthawi kokha, zoti za Mulungu wakumwamba zimakhala za nthawi yamuyaya. Tiwerenga vesi lotsiriza limene likuchokera pa 1 Timotheo 2 verse 9. 1 Timotheo 2 verse 9 akunena kuti momwemonso akazi aziveke okha ndi chovala choyenera ndi manyazi ndi chiziletso, osati ndi tsitsi lake loluka ndi logolide kapena ngale kapena malaya amtengo wapatali. Vesi lili likungotikumbutsa kunena kuti atsikana makamaka timadabwa kuti Bible kwambiri limagwiritsa ntchito atsikana pa nkhani ya mavalidwe. Thupi la mtsikana Mulungu analikonza mosiyana ndi la nyamata, limene timayenera zoti ife atsikana tizivala moyenera komanso mozilemekeza. Nde vesi lili akutikumbutsa kuti ifeyo tiziveke ndizovala zamanyazi. Munthu ukakhala kuti ukuvala uzidziwa wekha kuti zoti chovala ichichi ndi chabwino kapena chikupereka ulemu kuti tikatuluka panja anthu samakandiyankhula zolakwika. Kwambiri tizikhala kuti chovala chimene tavala tizidziwa kuti anthu ambiri athu peza kuti akhudzika kunjako chifukwa cha ife. Komano titsate Bible likuti chani, komanso tidziwe kuna zoti kwina kulikonse kumene tingapite tikuyenera kuvala posatengera kuti malo amenewo ndi azisangalalo, chifukwa kuti Mulungu wakumwamba amakhala paliponse. Ndiye tikuyenera kuvalanso bwino kumalo aliwonse kumene tapita. Pamenepo ndiye pamapeto pa programu yathu ya Bible Linena. Pitirizani kuonera maprogramu amene timakupatsirani pano pa V&V Media. Munali ndine Bridget Mauded.